İş çıkışı temizliğinde bugün sıra çamaşır alanında. Birlikte çamaşır makineme küçük bir bakım yapıyoruz. Düzenli aralıklarla yaptığım bu bakım sayesinde hem makinem daha temiz kalıyor hem de çamaşırlarımda oluşabilecek kötü kokuların önüne geçmiş oluyorum. Önce filtrede biriken suyu boşaltıp filtreyi güzelce temizledim. Ardından deterjan haznesini çıkartıp yıkadım. Tambur bakımını da rutinimde kullandığım malzemelerle yaptım. Son olarak da tambur bakım programında 1 saat kadar çalıştırdım. Makinenin de içini dışını güzelce sildim. Böylece çamaşır makinesi tertemiz oldu. Bir sonraki durağımız kurutma makinesi. Görüşmek üzere.